pini nali tumhan puthat nili Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo kopi Voreng Awarsai makachar liang deng kon ansin ang zima lapen kon ana post of vacancies sidoma lai huya details mang nali tum kai keson LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo tangti aprangsi KARDOM kadukawe Carbitage 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nali tum jongsi LABANGSO YouTube channel long nang Humri milang pulte chingon pen subscribe ikon latest update nali tum kelang long verji mate kelong verji apan adung head bell arjan ta thekloing hodas tami nali tum berpon igder non tang non pathek pen kopi Voreng Awarsai ma kon ana vacancies sidoma LABANGSO APHUTHAK le lang pononang lapen chithan pononang tang non pathek pen LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le dak chithan pononang LABANGSO Voreng Awarsai labangke Assam Financial Corporation hin pe paklang pon iglo lapen address ai hinali tum la screen along thek pon long ikpo dak si tok pon iglo lapen LABANGSO advertisement mate LABANGSO notice long ki tok pon ison sonia lam chithan pon lonang LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lapen LABANGSO notification number lapen nali tum adet LABANGSO notice publish pon adet labangke nali tum la screen long thek pon long ikpo 6 December 2023 la lapen subject ba required for the following post lapen direct non lapen ele post long let lang ponang lapen number 1 long bang sono qualification lapen experience labangke number 1 along bang post amen labangke staff officer labangke grade 2 lo lapen salary dak 22,087 anale tumlong pon ikpo kachar leng deng kinang ji labangke bcom kachar litang abang pu mata abang pinang po lapen experience lapen qualities required bangke dak maximum 4 years of the post qualification experience tonang po lapen age limit bang 35 years lapen dak kaduk kawe pen dak 6 an dak pipon iglo lapen hini bangke legal background tuman si dak pipon iglo lapen sonsoni LABANGSO Voreng Awarsai fan dak tok pon do iglang ko pipini experience bang dak nang iglang nationally tumjong si jogdon exhibit LABANGSO notice alo banali tum amina klardak pen ingsing silang pen nalitum lale jogdun ikot lapen dak tok pon penang anding do lasikup la an ki ong bang nili nali tum hanon bang nam than pachini pon thek po lapen da number 2 long do staff officer mate technician lata grade 2 lo lapen salary Dr. Mixen 22,000 pen 87,000 an long pon exi lapen LABANGSO adim kachar leng deng kinang zila bangke BE mate BTH MSc IT ki untang nang po first class division from SSLC honor lapen experience labangke maximum 2 years experience donang po dake tok pon ta do iglo private along lapen semi lason semi govt lalong ke claim tang nang po lapen 35 years lo arta bangke lapen kadu kami pendak vacancies da 4 an people iglo 1 labangke one number from MSc IT background atum mansing simang pipon po lapen dak do tulang number 3 long labangke grade 3 afarmano junior assistants la dak kachar leng deng kinangin dak teng sila BA mate BSc BCom la an bang charli nang po lapen maximum experience bang dak 1 year an do nang po labangke 35 an lapen ladak stame post mate vacancies bang do it ando nalitum thak polong exi junior assistants grade 3 long bang salary da 14,000 pen 49,000 analitum dak long pon ikpo jong sila LABANGSO Voreng Awarsai nalitum claim dun mati jog dun pulo tangte lapen number 4 long dulang messenger fandak grade 4 post of fandak do lapen salary labangke dak 12,000 pen 37,000 analitum long pon ikpo qualification labangke maximum qualification should be higher secondary charli tang nang po SS ke pas tang nang po lapen experience labangke 1 year experience tang nang po semi gov long ke claim dun tang lapen kapre along ke claim dun tang la atum phan lo lapen 35 years an dak arta bang la an lo lapen kaduk awe pen grade 4 along 5 an pipon iglo la sining ke hang abang fu abang fitum nalitum jogdun exhipilote prabjen pen jogdun igon LABANGSO Voreng Awarsai sibang ke staff officer general da grade 2 dolo lapen ang sibang ke staff officer
technical anat ilata grade 2 lo lapen junior assistants grade 3 afan ta dak dolo lapen messenger mate grade 4 aposta dak pipon iglo na sining ke hang atum bange jogdun exhibile jogdun iglo lapen h bang dak pipona tenglo lapen knowledge of language labang ke speaking writing tok tenang po lapen reading pore tenang po english assamese bang ke ningje tenang po jolason lo lapen application form labang ke nalitum application form kenang je apan nalitum labang so website long humri dab inang po www.safconline.gov.in labang so dim dam pensi application form bang nalitum download iknang po lapen photo signature lapen legible copies of marksheet certificate lai extra nalitum educational qualification lapen experience certificate lai nalitum labang so application alogot pidunang po lapen before 11 January 2024 mate muning January 11 aprang nalitum labang so form bang thondam ignang po ke thondam nangji adim labang ke the managing director Assam Financial Corporation head office Vidya Bhavan MD Shah Road Paltan Bazar Guwahati 781008 Assam labang so dim se nalitum thondam ignang poda screen along nalitum thek pon long igji lapen application fee banason hela the application fee is 500 for staff officer general technical afan lapen 300 labang ke junior assistants afan bangke 300 lapen 200 labang ke grade 3 Awarsai wars diakta grade 4 Awarsai fan lo GST ka do kawe pen pencil an application fee ba en pon iglo la pen kitab neng zila bang ke nang litu da account number la pen IFSC codes da mida pipon iglo la bang so bank account long sinang litum thap ik nang po application fee bang ke la pen payment will be have drawn to the candidate proof of payment should be submitted along with the application la pen nalitum la bank payment kipi labang so acknowledgement statement nalitum application alogot bang pidun iknang popsi dak tok polo lapen last date of receipt of application labang ke nalitum chini ikpom pentanili than iglo 11 January 2024 labang so aprang mate labang so date si last date la so labang so ni si lapen nalitum jong sila apor date pen apor date penjong si palidun di pelote nang litum bangga reject plot po mate nang litum application bangga reject ikpo puta dak tok pon lapen son soni dak tok pon do iglang nang litum labang ke nang litum jogdon exi pelote dak klar dak pen nang litum lang igon lal pen deadline nang litum jogdon igon la hello pini la Awarsai APHUTHAK labang ke lapen labang su video nang litum kan maseron serego karbing long ras tame pachini ikna lapen palang ikna lepening hang tum paklem dunang pa jog dunang kilong lebang fit alam nas tame try dun sikime jalalo nasipinya video long bangla anleng ton pon lanang tange dumi thakme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelang rado an pas tame nilihin pen KARDOM